Inche ase amarieta nkorokwa Jacinta Moraa korwa Kenonka, omong'ina okorwa Kenonka. Igo tochandegete igaa tokominyokiwa obotuko na omogaso. Inche namapera nkoonia ne ne chiabukato, bairire chiabukato chiane omotienyi omogima bakona gosoma gochia isobo abwo rogoro, bagotominyokia. Ntori na morembe, gaki omogambi Matiang'i ng'ai aberete omwana oria twachora, atagocha gaki atokonye buna inche oria nchandegete, timbwati mogaka okondenda, eh, ninche omogaka ninche nkwerigeria, igo mbwate abana mbegete esukuru babere esekendari, amapera ayio naro ngosomeria. Bono igo bagocha baira, basomire omotienyi omogima, gaki Matiang'i otagocha iga bosongo otokonye. Igo tokweng'enta abana wuu! Matiang'i ng'ai okare otagocha otokonye nouru? Ase amarieta nkorokwa Agnes Nyaboke Areri. Bono nachete aiga bosongo, ase nkobera aria Anglican, na orosana rwoka rwarenge, bono nachete oo, korwa Ititiri nonde bosongo aa. Bono nachete nde nyaroka, namerire chimbuche ime aa bono motwe, bono nachete nde nyaroka, nasumbuirwe. Nkagacha egosiki egatagorwa, nkanyora kiaimokigwa nebinto nonya nkobeka nyaro kera egento, nkai gekaimokigwa gekagenda. Na intwe mbuna Adamu, intwe mbuna Adamu mwanyabanto, naende kera omonto nyore na enchara ekero yachire akoimokia endagera aire mwaye, onde taiyo ogochia gokoa. Inche nimera chimbuche iga, enda nimbwate nkoriera. Tokonye abagambi baito bonsi pi, nonya more ase moigwete eriogi eri buna twakwana ebirero tore. Ase amarita ngorokwa Robina kwamboka. Naberire aiga town korwa ecounty etaracha, naberire aa korwa 1993, naberire ororo naberire ororo nasumbokire natesekire, bono iga ase nkoragera korwa ecounty etaracha, noo nde iga aria. Korwa mpaka buna ecounty etarabera ororo ekanisa eirete oboremo, nabo bagocha bagapima oboremo, bagapima bagatobaria amagoro gochia magega, aiga bono ase aroro ekero nabeire arabwo. Twaberire, twagete nokoboko orosana ntwabwatana nomoro togateba tokonye omoro toroirie batebete ntobwati moro na amagoro morarore gochia magoya morore buna naki mokorageria abaino baino. Tuguma tokorosia ase ayio tokaga akaba orosana abaire abaye. Bono ekero abaire abaye bono ngoseria tore. Nkai togochia nonye ntegemerete nonye ndibwate chironi ngosomeria abana, timbwati inchera ende yonsi nonye abana bakoragera korwa nonye ase abana nonye isakire egento. Inchera ki. Ase amarieta aya nkoruka Bernard Mokua, intwe togokora ebiasara ase etown eye yaito ya Kisii. Igo tore abaatirigwa ase ogotagorerwa ebibanda biaito twanyarete gotagorerwa, buna bono iga omonto ekero agotagoria ekebanda nabo abwenerete gogotebia ase okogenda gochia. Buna bono igo togochia gotenena nonye na ebinto kobogoria ki batobaseriwe ase ebibanda ebi biaito, nabo bakonyora naende bagotobunyokera bagotobwatera ebinto biaito naende bakobiira naende momura twabibwati. Bono tokoboria abaisimiwa baito, oyo okorokwa nere murefu, nere twachorete, tari gotorigereria nonye na ogotorigereria igo tokona korera gochia ase are ogototebi ng'a nase gete are. Bono ebinto ebi tosinyire bionsi. Ongwenere twachorete buna egavana yaito ebwenerete gototete gotobwatesia, egere togenderere gokora ebiasa ase etaoni eye yaito ya Bosongo, ekiagera ntobwate efamiri chiaito tokorageria, abanto abange toserie noo tore igaa tokumeti ng'a ng'aki togokora. Oise korwa bagotogia nabo twachorete, ntorabarora. Igo toete nonye amatiang'i amanye egento gekogera tokominyokigwa, ebagoteba ng'a ebichana bikore egasi, naende tokominyokigwa. Ng'a egasi yane ya jua kali nayekorire korwa mwaka tisaini na tisa mpaka bono. Nagocha ebitanda ebi biaito bigakea. Lakini ekero bogokiera rituko ria Aramisi botuko twachiete gocha tokanyora kera egento nkeiyo. Ebitanda biria tware kwara, bono twaikeire ase tokobogoria ebinto koboko tokona gotitirigwa buna abanto bakoonia enyasore. Bakanire korwa ebinyoroka, chang'a teri koonigwa. Ogochia konyora gokoibera omonto igo ogosambwa. Twamoire nkwerigeria tore. Omwesimigwa Matiang'i, Nyagaka Tong'i naye omwesimigwa oito Nyaribari Chache, Kansora Murefu, naye twachorete echi ne chikura chiao. Bono gotogoserigwa korwa titori gotebigwa ase tokogenda gochia. Bono iga nimbwate omwana omoke ore form one, naende nigo agosoma gochia bogere oberi. Monto taiyo ogonkonya, nonye na ebasari nogende o apply monto taiyo ogokoa. Nogenda wings to fly ime aria obisi, nabo ogoetia goika ororo lakini ogoika ogoseria, monto taiyo ogokoa. Nse aria noo omonto ogochochonia korwa, kwaragereria omwana, kwamoakanera eschool fees, kwabeka eyanga, na abaminto aba bonsi pi. Bono ngwae, ng'inyorete ng'a ekero gwa gwaboretie rikura ritang'ani, egwatotebia tokanda sports club, ototebia aka chinkobi, twaaka chinkobi eh, okamanya gototebia ng'a irana onde taiyo okobakuna ng'a chikura onde taiyo okobakuna, kera omonto airane iga aria ase akobera, akore ebiashara biaye. Murefu, ntwakoete chikura, tong'i, omobunge oito ore. Ongeri, naye eseneta. Naki bono mogotosera iga? Tangoro Karen Francis, inche nomooni kapitoga iga, iga Abisilamu. Binto nkooni obonto bonto, lakini bono mambia twaboka, twanyora aba baminto igaa, chingori chiachire, oyo ebinto biaye mbiaenda, photocopy nere aria, binto ebi bakoira ntomaeti ase bagochi baira, ekerogo bakoira ntomaeti ase bigochi, naende bagoseria ase amo, buna iga ase more iga, nabo bagoseria mono bagochia. Bono chitaya echi barimeti, nchaikere abanto bagoitwa seito rogoro, ebibago biaichoire enchera. Bono tore na obwoba tokorwa town aa, igo toraitwe, nkoiberwa tore, ntori korara, ntobwati toro, togocha town, baire ebinto, inka ntwatigete echang'a, inche bono tindi koenyara koiyeka, naende tinkonyara tinkoenda jehanamu naende. Echang'a eye yensinyete koiyeka. Oroche twachire town aa, nonya na omogambi John Ondande oigwe amang'ana aya, egekogera aya naye ogototebia toche town, torore eki toraonie, lakini bono twaoberigwe korwa town, nki togocha gokora? Toe richibu ongwae, otoe ase tokooneria, ntokonya koonorerigwa buna abaibi. Timbwati sabuni, timbwati mogaka okondetera, ninche omogaka, ninche omong'ina, gaki ng'ai ndarusie ebinto ebi, ekore abana ninche bategemeete. Ase amarieta ankoroku Eunice, etaoni eye neyaito, nao togocha twarigeria abana baito, lakini tokonya komunyakigwa botuko na omogaso. Abanto bagaiga baria batenenete etaoni bagocha babogoria ebinto bi'abanto, bachia kogacha mwabo amatunda, chinyanya babogoria. Bono twachandekire intwe ne chiasora, gaki omogambi Matiang'i tokonye, na Uhuru mobwaterane motokonye. Siku hizi onye tobwati gento gegokoanga aba abanto aba ba county council bagocha babogoria ebinto biago, gaki tokonye, twachandekire gaki motokonye, nonya na abana bono ngochaka bare korara nchara.